jati swrangna. Nono kok samani ang soti kok sanai. Thanai 25 tarigo chwng panchayat haboni panchayat sector wngkha nokni 28 tarigo kaisa program tongo. Hwnkhe tamni program hwnkhe ekta zero balance rogo khlai mano ba bank account rok thwikya hwnkhe mwthang mano. Hwnkhe bo kaisa awareness program tong ta 28 tarigo. Hwnkhe chwng jotono chini borok khna, chini dol bo khnajak. Tei belai khe kaham do hwnwi chwng phaikha, hwnkhe aborok ano 26 tarigo khobor khlai phikha ta. Aroni panchayat ni JRS, JRS da hwnmano o Regarang, Regarang master. Hinkhe chwng thangmani borok hwno ang khe ang swngmani bo somoi phaimana ba hwnmani borok hwno, 10, 11ta rogo phaidi ta, hwnkhe nwng phano phaikha swngmani ang sokphaiya kho, hwnkhe sokphaikha hwnkhe ang call khainai hinwi bo sahorkha, office o thangkhe bo call khlaihorkha, panchayat secretary bo phaikha, bo phaikha, hwnkhe chwng koyekjon chini 10, 15 jona tongo nwng chwngbo thangkha ta, awareness program chwngkha ba kaham bo. Hwnkhe thangma se bora ano, bora joto khe program se tongkha, amo borok kwbangma tongo hinwi nukha tei thangkha ta tongo hinwi no bong bo bang tam phai, tam phai bo saya ta, hwnkhe bora ano tei khe phai, norok panchayat o kanani odhikar kwrwi, nwng kunu kwrwi hinwi bora ano hai sakha se kaisa dagarwi se buji khibikha. O kok khe sabo sama kwlaikha bo? Bo kokno. O je panchayat o phaina nangya nokno sabo sa hwnwi abo khe? Abo khe ani chwrairok tong ta. Ba motha da hwnwi bong abo bwswk party kwrwngjak borok ba. Hinkhe nono daga choba khainai khe sabo khlaima kwlaikha? Ang daga choba khainai hinkhe soti kok sana mana khainai khe puila Modon ano ta phaidi hinwi borok bumung khe Modon mani tonglang. Modon Debbarma? Modona, Modona. Modona Debbarma, bo jagani amo? Ari kwprani. Sini tongo tamo chwng sob somoi bo tongo. Hwnkhe aphuru hwnkhe na Samol, Samol hwnjaknai bano, no.